wasajili abantu basirane salane wamene lino Dr. Mayosi anafikira BICC mene kuli function mene yowa mulendo wava maloba ndipo umundi mene anafikira nditu maloba ngati president wa chipani cha UTM unali azimayi nditu kumayimba nyimbo zimene zikudabwisa anthu kuti kodi zikukhala bwanji kodi iyeyu ndi president nanga azimayi amenewa zikukhala motani. Taonerani ndipo mu video ine imene ikhale kuya kusogolo kuti kufotokozerani mmene zikukhalira.
Yeah.
as day as my actually. Fusum kumati